Esselamu Aleyküm Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Mire mangle saydime peynalen tay mire mangle saydime peynalen. Akava puti nešto rešenjum te vakeravtu menge so me primetinjum kopaluno vakti. Me mislava дека hem tu men da primetinjeno doa. Дека sa nešto o Мануша, сигарена, са нешто нанелен време, са нешто и тале нервозно, наелен сабари, дикена на некој начин теховавентут. Пралеа лафина керела, пейнеа лафина керела, дат дај Чавеа лафина керела, чаво дадеа лафина керела. О комшие еке кесте, машкар песте, нанелен одва ајбе, джајбе, сајхија. Не одва амалипе више, не одва сасосине англе, одва респекти, одва чачуно камипе, машкараменде. Не. И фамилиарно веза шудри, машкар аменде. Комшиско веза е, тај шудри, машкар аменде. O amala da soitale машкараменде на не, амала хакикатна на не. Са некој дикела те користиналту, са некој дикела ки призма те манипулириналту и тако дале и тако дале. Дали са акава о Аллах вакергјалем нико полилко куран. Evet. Са акава со авдиведе синалапес, са о Аллах вакергјале Hem vakерѓаменге дека акала буќа каовен предзнако, односно знаќа, дека о кијамети пашеавала менге. Па дури о Ресули саллаллаху алейхи ве селем ве алейхи пренесинала хадиси куци потврди мо хадиси коте со вакерела. Кеда одиве каовол сарјек саати. А кеде и джума као сарјек диве. А кеда о масек као сарјек курко. А кеда о берш као сарек масек, джален дека о кијамети итало буд паше. Па зарем на не чаче агјар. Па зарем нали на чудинеле мин саро доборка чабуко на кено дивеса. Саро доборкав диве чабуко на клео диве. Или сар чабуко али джума. Подисо пути чудинемен. Абе кеда да али джума? Или абе кеда на клеакава масек? Или кеда на клео берш? Со чабуко на клео берш, ја Рабби, сојакава. Валлај. О Аллах да, о Ресули да вакерја, кеда овакти кана келту менге ко буд сига време, ко буд чабуко време, джанен дека паша ѓовола о кијамети. Па одолеске прејлален, тај мире пејнален. Керен повиши бадети, керен пошуже дејла. Поможи тумен машкар, те поможи намен машкарамен десарине, те иранау камлипе ем и веза ки фамилија. Мате шудрова еке кесте. Валлај, о кијамети итало ко прагоа меѓе. Веќе панда су на кујавење Андреки соба. О кијамети итало буд паше одолеске пазинен сарџивдинена. Пазинен кокова начин за работинена. Пазинен тумаре праленцар, тумаре пейненцар, тумаре даенцар, тумаре даденцар, тумаре комшиенцар. Сар керена, со керена, саво ахляко си кавена. Овен састе, инша Аллах, о Аллах те локјараламен ке кијамете скрутиве. Еселаму алейкум, рахметуллахи таала, ве берекатуху.